Wah, wah, wah. Lihat teman-teman. Di sini ada banyak sekali mainan. Ayo kita review satu persatu teman-teman. Dan kita masukin ke dalam mobil bak truk trangka. Ada mainan apa aja ya? Wah, wah, wah. Lihat teman-teman. Ada mobil Jeep Off-Road. Keren. Lihat teman-teman. Ada kamera Spider-Man. Keren. Wah, lihat teman-teman. Ada mobil eskavator. Keren. Wah, lihat teman-teman. Ada loader. Keren sekali ya. Wah, apa ini teman-teman? Ini adalah mobil Jeep militer. Keren. Wah, di sini ada mobil ambulans. Keren. Wadidaw, ada motor cross. Keren. Wah, ada mobil polisi teman-teman. Keren sekali ya. Wah, wah, wah. Ada bulldozer salju teman-teman. Keren. Ada mobil polisi teman-teman. Keren. Wah, di sini ada tank baja teman-teman. Keren. Wah, wah, wah. Lihat, ada mobil truk pasir atau dump truk teman-teman. Keren. Wadidaw, di sini juga ada forklift. Keren. Wah, wah, wah. Ada kendaraan Anoa teman-teman. Keren. Wah, ada mobil pemadam kebakaran teman-teman. Keren. Wah, di sini ada pesawat Airbus. Keren. Wadidaw, di sini juga ada traktor.
Keren. Wah, lihat teman-teman, ada helikopter. Mantap. Wah, apa ini teman-teman? Wih, ada senjata api militer. Keren. Wah, di sini juga ada pistol air teman-teman. Keren. Wow, lihat teman-teman, ada mobil truk pemadam kebakaran yang ada tangganya. Mantap. Wadidaw, di sini juga ada truk sampah. Keren. Wih, lihat teman-teman, ada pesawat jet tempur. Keren sekali ya. Wah, lihat teman-teman, ada mobil bus sekolah. Keren. Wow, ada salender. Mantap. Wah, lihat teman-teman, ada mobil truk derek teman-teman. Keren sekali ya. Wah. Ada mobil truk pasir teman-teman. Keren. Wah, di sini juga ada loader. Mantap. Wah, lihat teman-teman, ada mobil truk tangki. Keren. Wow, lihat teman-teman, ada motor balap. Mantap. Nih, lihat, ada bus Tayo. Kita berangkat semuanya. Nah. Hah? Keren. Wah. Lihat teman-teman, ada mobil balap. Keren. Kita masukin ke dalam mobil dan truk panjang. Wah, lihat teman-teman, sepertinya mainannya sudah penuh. Terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Dadah.